Красную Пасху, нядзелю вялікую, радасна трэба спраўляць. Пойдзем галохаць па свеце вялікім. Пойдзем! Пойдзем Хрыста праслаўляць. Трэба маленькім і трэба дарослым. Сэрца Хрысту адчыніць, спевам цудоўным, нябесным узнёслым душы Яму акрыліць. Чыстае неба, люстэрка зямное, Зайцы точна так. З дзецьмі спяваюць святыя анёлы. Разам. Сёння спяваюць Спасе Хрыстовай трапас. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущего тебе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущего тебе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрав, и сущего тебе живот даровав. Яшчэ не паспела развеяцца цемра, яшчэ не адважыўся першы прамень праліцца над ціхай пячорай, дзе целам Збавіцель Хрыстос пачывае ў труне. А побач з пячоркаю грозная варта, і камень вялікі закрыў уваход. Ці ведае свет, што адбудзецца заўтра? Ці ведае смерць, хто яе перамог? А кожны лісточак у садзе вясной звініць. Ты чуеш? Ужо прачуваю душой трапяткой таемную радасць нядзелі Хрыстовай, якая з вясной расквітне вакол. Ранняя весна расцвела в садочке, и глядят на нас первые листочки, красная весна. Пасха, воскресенье, встали ото сна Божие творенья. Нам принес Господь доброту и ласку, красную весну и святую Пасху. Ходит по земле 40 дней Спаситель, Он для всех детей. Добрый друг, учитель, учит нас Христос, чтоб во все денечки радовались мы каждому листочку. Нам принес Господь доброту и ласку, красную весну и святую Пасху. Вялікая радасць, Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос! Устаў, прабудзіўся, прэч варта пабегла. Ад страху, ад жаху, пакінуўшы пост. Сцішала на свеце, і ў садзе спакойна зноў стала, святло затаілася паміж галін. Марыя пад ціхай пячорай хадзіла, блукала, стаяла і плакала, слёзы няўцешна цяклі. Ужо ад світанні прыйшла да магілы настаўніка Бога і сябра майго. Прынесла з сабою каштоўнае міра, каб цела памазаць, аплакаць яго. Ішла, хто камень адваліць, ішла, разважала, ці грозная варта. Але пячора пустая, магіла пустая, чаму ж гэта стала? Чаму ж гэта стала? Анёл дабравеснік раскажа далей, жыццё перамогу трымае над смерцю, не трэба Хрыста сярод мёртвых шукаць. Бо ён уваскрос, ты нясі дабравесці апосталам, я бачыла Госпада, ты ім кажы. Спяшайся, Марыя, спяшайся, бяжы, усім перадаць і добрым, і злым велікодную радасць. Сустрэнуцца ўсе з уваскрэслым Хрыстом, няхай завітае святло ў кожны дом, а наш Гасподзь Хрыстос любіў хадзіць у госці. Любіў, яго сябры у Віфаніі жылі, ці ў гарадку маленькім, ці то ў вёсцы, ці ў куточку раю на зямлі. Могуць пачуцца ў многіх агародах, а чулі сяніны хаце дабраты. Паглядзі, паглядзі, як малая каля Хрыстовых ножак, Марыя. жа ён у сэрцы захаваць. А матка ўгарнцовую гасцінца, каб госця накарміць, пачаставаць. Брат Лазар зноў усцешаны сустрэчай. Прыйшоў Хрыстос, настаў вялікі дзень. І мы з любоўю, з радасцю сардэчна Хрыста запросім. Хай да нас ідзе! Пусть воскресший Спаситель придет к вам домой, благодатью всеми годами, и наполнится дом красотой неземной, навсегда без печали оставят. И наполнится дом красотой неземной, навсегда без печали оставят. Семья соберется за дружным столом, белоснежная скатерть сверкает, и любовь удивительным нежным цветком пусть в открытых сердцах расцветает. И любовь удивительным нежным цветком пусть в открытых сердцах расцветает. Воскресший Спаситель обнимет детей и родителям даст утешение. В целом мире пусть станет светлее и теплей Пасху Божью Христа воскресенье. В целом мире пусть станет светлее и теплей Пасху Божью Христа воскресенье. В целом мире пусть станет светлее и теплей Пасху Божью Христа воскресенье. Будзем Хрыста праслаўляць. Стаў у кожны светлы дні, што атрымала старасць. У цяплыні, у дабрыні, у сонейкі на тварах. У людзях з чыстаю душой, з адкрытым сэрцам шчырым, куды Хрыстос даўно зайшоў, знайшоў там адпачынак. Гасцінцы. Прынёс гасцінцы сто трывог з яго бацькоўскай ласкай, каб наталіцца кожны мог і прычасціцца Пасхай. Ён узнесецца ад зямлі праз 40 дзён у гору, каб мы за ім услед змаглі пайсці ў нябесны горад. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущего в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущего в гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущего в гробе живот даровав. Воскрос! Сапраўды воскрос! Спасибо, Господи. Благодарим преподавателей наших воскресных школ, родителей, всех тех, кто принимает участие в воспитании наших детей. Это особый труд, особый подвиг, и уходит много сил для того, чтобы вложить в эти юные сердца то необходимое семя, которое дало бы впоследствии достойный плод сторицей. Пусть Господь укрепляет всех и каждого для того, чтобы мы прославляли Христа и делали все возможное для того, чтобы о Спасителе, о Боге, о Его славе узнали везде и всюду. Христос воскресе! Воистину воскресе!